Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi selamat belelak mega. Au, udah bendar gawa sehari tu. Lalu pia mega munyi ke udah disemia ke aku, lemai tu kitai deka begulai mendingka cherita jenaka enggau enggau bengung. Ba renggat ke tujuh enggau renggat ke lapan. Nyadi renggat ke tujuh udah di keluar ke aku au diatu renggat ke lapan mega iya ke betajuk ngembuah mutan. Buah mutan meh nya ke dikembuah. Nya nama alai tajuk tak munyi nya tak serdah munyi enda pia sigi bisi utai ke ngasuh kitai ketawa udah tu lagi. Aku empu meh kadang Amat enda ulih ngenat ke ati diri empu ke geli ati amat mah aku empu ke nusi ba iya tusah. Laban ka amat risi risi anak pia. Terima kasih ngagai bala kitai ke rindu semampai nganti cerita jenaka Ngol enggau Bengol tu mega nya alai aku nyo berunding ga aku laban dua minggu tu ke udah aku semina nampung ensera kitai ensera Dara Sumbok Lalis, ensera Ungkir Anak Bunsu Tilan enggau ensera Selidi enggau Sepatu. Enggau bisi mega jerita antu dua bengkah jerita antu kamba enggau jerita antu gerasi ti salah ingat ku. Nya alai lemai tu aku meri awak ngagai segmen cerita jenaka Angung enggau Bengung kitai tu lama udah ditinggal ka aku. Kasiah ka seduai nya menyadi ne. Tang mah munyi aku selalu madah mega empai lama au. Lama tu aku kala mega madah, nama orang, menua enggau batang pengawa ke bisi dikenang ba cherita jenaka Angul enggau Bengul tu semina nyadika jalai cherita aja. Nadai nyangkut sapa-sapa nya alai. Nadai kebuah ga bala kitai ke bisi dikangau ke orang Ngul kini tauka Bengul. Ukai nuju kita bela wai nyadi au enda ibuh pedih ati. Minta ampun aku. Tu semina dikena kitai bepindang aja. Ha lalu berengkah kitai au ngambi nemoi mayuh data internet kitai mega ngambi ke bisi dikena kita tadi datai sangkai ngagai channel youtube anak tumai tu baru ga pegila enggau lusa laban sigi mayuh segmen mayuh program kitai ulih didinga kitai au deka dikeluarka aku nengah channel youtube tu. Ensera, jerita, cerita jenaka Ngu enggau Bengu enggau cerita jenaka Iban mega bisi. Ha bisi dua bagi iya cerita jenaka. Ha berengkah kitai. Beri inggar agi nang speaker. Ngena earphone kini tumpil ngagai speaker ke besai. Enti nyu jauh malam lagi tau anang enggau kasih ke bala kitai ke beserimbai pendiau kitai kelebih agi Bala kitai ke diau di rumah panjai ke bisi beranak mit tau tauka sida ke enda dapat engka sida tadi ka belelak kini ka ninduk kediri. Ngagai ketua tadi nyu ngachau sida ke. Ha nyadi ko cherita sida di menua Nanga Bangkit meh nya enda sigi benung chapuh au sekayu ai nya mah ai sungai nya laban ke musim buah. Tang nadai utai bukai meh dipeda sebelah baruh rumah ka tekara aja bala wai nyadi umbang buah. Buah kitai bansa mau menua ulu meh nya. Nadai ga buah ipung enda pia, buah anggur endang sigi nadai di menua kitai. Baka buah rian, buah sikup, buah mutan, buah lensat, buah puak enggau mayuh buah ke bukai. Nya meh buah kitai ku aku tadi. Aa engkat da pagi siti, lebuh ke dani tinduk, dia da ngul enggau bengul tu tak belanda seduai. Tak belumba meh nya. Pansut ke ruai nya kin lalu napat ke tanju sida. Datai di pugu tanju, dinga utai nyau ke mesih munyi utai. Tau? Nemu nya seduai menyadi berumban angkat ke mei. Di dipugu tanju nya dia. Nyau chapuh bela babi di baruh rumah leluai nyadi au. Laban kena pajing seduai ari atas nya tadi. Ke nya mah kitai kelia da pia. Nadai nya bangat beleman. Au nyau limpang mimit enda ngawa da pia ngena pengidup kitai kelia. Ukai ga ngumbai sida kelia enti tadi. Enda manah pendiau minta ampun ukai pia jaku aku tadi. Tang sigi rindu ngenang laban Ba serak aku tu da, ba maya aku tu rambau jeman umur aku sigi nyu enda ampit ah ngasai ke utai baka nya nya meh sayau ah. Au rugi amat kitai enda ampit enggau orang tadi berumah ngena gelegar meh sebelah ruai enda kala meda tempuan nya. Ba iya nyi ku sida ini madah ba tempuan nya tak dia meh. Tak kedugau aja manuk sabung ditambat nya dia. Lalu balat amat angin sebelah ruai laban tak gelegar gelegar perin mah. Tak bemunyi enti sema dindik. Munyi ko sida ni aki madah enti nganyap enda sigi bejimat ah. Niti gelegar nya enggai tak dinga nge au enti dindik iik ko utai malam hari nya dan ni apai orang indu udah kitai. Pia ko sida. Sigi rindu ngenang sida kelia. Au. Lalu enti sema ka bira nadai beleman ga. Nya alai digalau lampung jagung sebelah kaki lima nya kena engkilo. Ko sida ini madah. Dia pun tak suwi ke nya ba gelegar tak pila ke gelegar tanju kini lalu dia menyui ke. Nanti malam hari nya alai. Nyau chapuh bala babi bro rumah nya din belaya dah. Belaya ke tekang emas nya mah. Ika dibuai kitai lebuh ke bira. Ha nyu pulai baru enggai cerita kitai tu tadi sigi munyi iya. Ha lebuh seduai ke kemi di pugu tanju dia da bengung tadi malik iya muak kulu rumah panjai sida. Lalu tepeda ke pun mutan tuai rumah sida empu aki seduai nya ukai orang bukai. Aki Kuche nya menama ko cerita. Dikangau ku orang. Adik, adik. Peda nu utai nyin manah amat. Pia ko Ngul tu tadi nyitul menyadi iya ke biak tadi ke benama Bengul. Nya mah. Kemi siku nya nyu bepil wit lah. Ha? Nyu kiba kanan ai kemi laban tak benung Masuk amat ke kemi nyau ngachir sebelah pugu tanju nya dia. Laban siku nya nyu nguing ngagai iya nyu kena pancing betis. Tudah bengul nya aja ngachau ra kemi. Apo ati nyu angat asai betis kena pancing nuan. Ba anang mayuh enda ulah madah kitai utai kitai benung nyinuk kemi pia ko bengul udah nya nganu dah nemu ga taja agi biak dah nemu amat ga jaku. Peda nuan nyin dah. Nyin tai ko aku ukai ngachau nuan pia ko Ngul. Malia tudah bengul tu tadi ngagai utai ke dirara Ngul nya meh seduai menyadi meda. Lebat amat buah mutan aki Kuche. Hau. Ba rawa rumah panjai ba tisi ne. Iya ga enti kelia madang buah magang tebal agi deh sebelah nisi rumah nya. Nya alai nyamai amat enti deka ngembuah nibuh ke bukai enda pia. Iya ga chelap menu rumah panjai laban ke kena ayung pun buah enda berasai angat. Apu aka. Enti pia tak tiki mulih tua lagi nadai aki nya nganu. Pia ko Bengul udah nya madah ke Ngul. Oh nama agi deko cerita bala wai menyadi. Pagi nya seduai tadi endang merambu deka niki buah mutan aki Kuche enggau nadai pemendar. Nyah. Ba iya nama alai baka nya? Laban ke agi nembiak meh nya agi mit tang meh. Ukai reti aku tu tadi ngajar kitai tadi ngambi utai orang enggau nadai pemendar. Ukai pia au. Haa udah nya ah. Enda makai pagi seduai pulai ke bilik lalu pasuk ke gari seduai ah. Lalu nurun seduai nadai bebai ke utai meh nya. Nyadi indai meh nya benung kisuk berapi di dapur nya din apai pan pia mega benung kiruh ga Ngensah duku di tanju ujung bilik sida nya alai enda nemu kini tunga kini nurun seduai nyadi tak tumu pagi bansa nya. Udah ga tampak tanah bala sida serumah ke bukai mega udah ga kesegap aja sebelah tengah laman baru rumah nekani babi enggau manuk mega nasit dah kena pancing enggau enggau bengul tu pala. Ti kena pancing Nyau tumu mandi pagi nya pia. Empi utai nyau berangan nerichir belakang nya. Au nyau seduai kenjan-kenjan. Niti baru rumah sida empu enggai ke dipeda sida serumah. Datai ba pun mutan nya din. Maliak seduai nengkadah seduai ke puchuk. Amat tak ruyun dan mutan belawai nyadi. Lebat amat mutan aki kuching. Nyau luchak aja sebelah tanah nya dia dah. Buah labuh ai eka udah jai. Enda lah empa nya ke bendar dia dah. Kala ga dulih ke. Aka. Bah. Bekeni ke tua tu dah ko jaku nuan ngemai aku ngembuah. Bekeni ke tua ngulih sapa ke niki. Pia ko Bengul tadi nanya menyadi ke tuai. Hih. Anang tusah nuan adik. Tu ah. Engul tu ko nuan. Aku meniki ke tua. Pia ko Engul. Nama agi deh. Lalu niki deh orang empu. Nyau baka kerak lebuh ke niki belawai nyadi sikar amat. Enda entu besai ga pun mutan nya ko cherita. Semina mesai betis aja mah tak sigi tai lebat bebuah. Iya menyu datai di pun din au di puchok nya din lalu matah pematah meh tudah ngul tadi. Tangkai buah mutan tadi ketepak aja labuh lalu dempa siku nya di baruh din ke nya. Agi adi pia siku ari ari puchuk dia. Agi aka agi masuk enda tu manis amat debuai iya baru ke. Siku nya tak mapa mapa baruh nya din. Nyadi tudah ngul tu segi meri awak ngagai nyadi ke biak enteri makai buah mutan ke bendar iya kasih ke iya. Hau siru ga ke menyadi ne pia. Ha iya meh udah chukup mayuh aku jaku. Tudah bengul tu meda diri. Nya udah kenyang mah. Nyau segai asai perut empa pemayuh empa buah mutan belawan nyadi dini dani tumu pagi lu makai mutan nya. Hau bagas amat ne pia. Laban tudah ngul tu tadi eka nyu rindang di puchuk nya din. Paut edan siti nah. Lalu ambi buah mutan tadi lalu dipusil dia lalu empa iya. Tak duduk din mia bala wai nyadi nya ba dan di puchuk mutan nya din. Nyau rinda diri nyau enda ingat ke menyadi bengul ka di baruh pun nya din. Iya tadi. Nyadi meh nya mega bengul duduk iya. Tekarak aja umbang. Buah mutan tadi ke udah diempa iya nya umbang aja bedau dia. Enda lama udah nya. Dia dah lalu megai perut orang empu. Apu iga perut tu nyelai endar. Lalu ka bira ga pia ko bengul. Aa laban ngasai kediri ka bira lalu belanda metuda bengul tu tadi. Pulai iya. Ninggal ke siku nya di puchuk nya din. Enda nemu utai siku nya bala wai nyadi. Rinda makai buah mutan tak nyadi manah dah. Ba selepa dan mutan. Nyadi bengul tu tadi ke pulai belanda nengah bro rumah lalu hujung bilik sida empu. Din mia bira. Engka tak chirit mia kini enda nemu kitai. Pagi hari nadai makai utai tak makai mutan aja. Aa iya mah. Nyau pengelama tudah ngul tu tadi ke makai buah mutan di puchuk nya din. Nyau berasai kenyang ga perut tudah diri empu tak mayuh asai udah empa. Lalu ngangau iya ari puchuk nya din. Sekali ka menyedi iya bengul tu tadi agi ka tau ke badu. Adi, ni nuan ah. Agi ka makai buah mutan nuan. Tampa tua ditu madi. Anang mai pulai ka tak danu orang tua lagi udah tua tu nak minta. Sigi di sipat aki tua dipusil ke iya pending. Pia ko ngul ngangau ari puchuk mutan. Enda iya nengkedah au malik baruh nyekin. Tang mah tudah bengul tadi enda nyaut. Meda madi enda nyaut nya baru iya nyenguk gin baruh au ngagai pun mutan dia. Peda nadai agi nyadi dia bah. Kini gadi aku tu ah tenda bepadah pulai lagi nuan sepi pia ko ngul nyau enda liat ati orang empu lawai nyadi. Benguh tu dini ka bisi dia din nya. Ngau ba babas di ujung bilik sida iya empu. Rindang bira dia pedis perut pagi hari bai makai buah mutan mayuh nya bangat tak minta puji. Baka kitai ka tau ngirup tuak pagi hari deh. Dani tinduk ku jaku lalu ngirup tuak nya. Asai nya perut belawan ji tak begirau asai dikeremuk orang. Kena enti tuak masam deh tak begau lundung dalam nyin. Enda pia? Aa lebuh tudah ngul tadi ka nurun. Belubah-lubah iya melusut kaki iya diulur-ulur ke iya. Tang bangat enggai nyadi. Lebuh ai ke malik ke baruh nya kin, nyau rawan iya bala wai nyadi nya. Au, bendar amat ai nguji nyu peluh tusul dura empu. Ya agi pagi ga hari au empai angat. Nama alai baka nya? Niki nemu, nurun enda nemu nya. Tusah kitai. Au. Ha nama agi dah? Dia dia empikil ba dan mutan nya dia. Ko cherita beluai nyadi udah bengung tu tadi ke bira lalu pulai ke rumah. Ya tadi lalu ngali kediri laban ngasai perut diri pedis. Lalu enggai badu badu nyu abis utai dikemira nya. Nyadi tudah ngul tu agi din mah di puchung mutan agi kuche di tisi rumah panjai sida mua ari ulu. Ya mah nyudah niki mata panas. Nya baru indai enggau apai seduai nemu engul nadai di bilik, nadai di ruai. Reti ti nadai di rumah panjai meh nya. Nadai engul tu ti kala mindah ke bukai deh. Enti sema enda madah, ti ka mindah bayak nya tanah sigi madah belama ha. Ngagai apai enggau indai anang enti seduai bengul tadi turun sebelah ai tauka babas. Lalu nanya indai apai nyu rauh-rauh Sebelah ruai nadai ga nyaut ne. Tilik bulu rumah nadai ga. Anak, kini aka nuan tadi eh lalu nadai datai tau nyuka tengah hari. Pia ko indai nanya Bengul. Ah laban Bengul tu ke agi mit eh endang sigi jarang amat orang empu nemu bula. Endang sigi bebatang utai disebut enda madah utai ke amat. Enda nemu indai iya. Pagi tadi bisi kenduai makai buah mutan aki ke Ucheh. Aku tu tadi nyau pemuas ke makai buah mutan nyu pedis perut lalu bira lalu pulai ke rumah kitai tu nya. Tang aku enda nemu ga tunga kini ke aka Engul nya. Pia ko Bengul udah nya madah ke indai iya. Aa ninga anak tadi ke madah ke siku nadai, madah ke seduai tadi udah makai mutan, buah mutan ne aki kuching enggau nadai pemendar lalu belanda indai tadi pansut keruai. Nyadi laki meh nya benung di kaki lima baru pulai baru rumah ngiga engul tang nadai. Wai wai. Aram, nitih ka aku nuan. Aku nemu endur anak tua ketuai nya. Lagi ensepi pia ku indai. Nyadi apai tak bengit-bengit meda mua bini tak redu-redu. Au, anang orang indu bala wai nyadi ti semua utai ke salah. Enda sigi dirara sida enda pia. Enda ga sida enti salah. Anang bejai sida ke indu kasih sida. Tang nya mah. Enda sigi pama. Indai seduai nya ko cherita. Anang ke seduai nya menyadi apai seduai empu pen lalu tengkelap ah baka api ke padam ah tanjah ai ti sema indai tadi udah bejaku. Sida ke indu sigi utai nepia bala wai menyadi. Seleka kitai tadi bejaku. Endang sigi berambai mah jaku sida ke nyaut. Enda lah saut. Bayak tua nya ngena, bayak tua nya. Au betul. Endang sigi tua masalah. Anang agi enti sema tua salah. Tak nadai ulih dapat nyaut tua nya. Ba iya. Kati dah sida ke indu ga. Endang sigi ngereja utai di rumah deh. Sida enti ke beranak ke anak kitai nya alai sida ngenda ngerara kitai enti sema kitai salah. Nya enda ngena kini utai ke disara aku tu. Amat kini enti sema salah. Buai ga anang nguna enda pia enti sema tadi ngena jaku aku tu tadi. Diambi kitai ga nyadi jaku lalau ngajar aku ngajar kita mega. Au enda semua ga utai sebut aku tadi betul tauka ngena. Nadai pulai kelaya kitai. Au pulai baru ngagai cerita tu tadi sigi munyi iya seraya aku tu ke ngerandau bala kitai pia ke betusi ke cerita. Au nyau ga seduai melaki bini napat ke tisi rumah panjai mua resta ulu napat ke pun mutan aki kuching menya ke bendar iya. Seduai melaki bini ke betunda udi tu tadi nengah kaki lima ngena endar. Meh nya aki kuche bisi meri ukui makai di kaki lima. Meda pejalai indai diku tadi ke nyau kendit-kendit deh. Nyau berenyang. Asai gelegar kaki lima. Lalu nanya aki kuche. Oh, kini nuan tu jindu. Bala ga pejalai nuan nya. Nyau ka guntuh kaki lima kitai tu laban nuan. Pia ko aki kuche nanya. Eh nya maki ah. Aram. Enggau kena apai sida nuan. Lagi kitai sama nganu. Uchu nuan tadi. Enchuri buah mutan nuan. Pia ko. Indai ngu enggau bengung tadi madah kaki ke uche. Lalu angkat kaki ke uche. Iya tadi mening mua. Apai seduai nya ngilik kepala seduai bala wai nyadi. Endang sigi nemu indai ngu enggau benguh tadi pama. Pia ke tuchum dah seduai dah. Ah iya menyu datai deh. Tisi rumah panjai nya. Nya baru sida tiga meda. Tak tekara aja umbang mutan di baruh pun nya dia. Lalu ngangau indai iya empai engkedah ke puchuk. Oh ni nuan anak bisi ditu? Pia ku indai. Nyau ketiga kali indai nanya. Dinga nyaut nya tudah ngua tu tadi ari puchuk nya din. Nyabak tudah tuai ke batang ne. Au. Ni nya dia dah. Laban ke ka nurun dah. Tang marawan. Niki nemu nurun enda keni ke nya bala wai nyadi tusah kitai. Au malam hari lebai nya. Tu aku dindai ambi aku dapai. Pia ku iya udah nya nyau nyabak dini enda orang empu nyau nyabak bala wai nyadi. Empa pengelama eka diau di puchuk din nyuka tengah hari dah hari. Nyau empa semut mia dia nyau empa nyau ketup kesa meh orang empu nyau gelaga abis sebelah burit sebelah pah sebelah lengan sebelah belakang menya abis tubuh. Pia ke gatal ga. Aa lalu nengkadah da sida ka di baruh pun malik ke atas. Apo nya nuan da nah pia ko apai. Lalu nengkadah agi ku che puchuk nya. Nama pengawa nyuan diputuk ja ila je uchu. Ukai baka nya kitai ka ngembuah. Ti nurun diatu nya peda nuan tubuh nuan nya. Nya baka utai ngapa abis ketup ukai. Rindu kita tu je uchu. Medih gigi empu. Pia ko agi ku uchu udah nya nya. Hau. Enda iya nganu uchu nya bala wai nyadi tang ka ngajar. Hau ngambi sida ke nembiak tadi mereti agi. Nama agi diko cherita nya ulih apai ngambi meh tudah ngul ke puchok nya kin. Tak diulur ke tali asuh nurun enda nurun ga. Tudah ngul tu. Sandiah ke tuat lada ba pun mutan nya enggai agi nurun nyulih apai ngambi ke atas kin dema udah nya au nurun ga nya. Ngul tadi nyau nyabak nya. Nasin bisi orang meda enda jauh enda pia endur ke niki mutan. Keti enti jauh dah di puak kampung nya din kini tauka jauh ari rumah panjai idup kitai bala wai nyadi diau di puchok kayu nya kin baka Kera nya enti kera enda sigi menua iya ga nyin nya pia tak barang ko iya mah ka mindah kiya kiya nengah puchok kayu nemu ga orang menua tang kitai mensia dini nya ulih baka nya. Haa lalu pulai dah tudah engu tu tadi dima apai iya alai di rumah lalu diberi indai mandi lalu dipukung ngena minyak nya ban tubuh tadi nyu abis gelaga nya dempa Kesa menya empa semun. Kasih amat tudah. Ha lebuh ke datai di bilik sida empu. Tudah bengul tu. Ngaga diri tinduk beluai menyedi. Ha ninga menyedi tuai tadi ke datai. Nalah danu siku nya ninggal kia kediri. Pia ko runding tudah bengul. Jerak pia. Nya. Aya nyu gatar rekung tu. Minta ampun. Nyau tebatuk. Nya. Enda nyamai bejaku kediri empu nunga microphone tu belawai nyadi pia ke merening siling pia ke mening dinding ga aku tu. Bendar iya bejaku kediri. Ketawa kediri empu. Abis cherita jenaka enggau enggau bengul ngembuah mutan tu belawai nyadi. Au. Nyadi bisi jaku lalau mega ditu kelimpah ari aku ke bisi limpang mimit ga tadi nyau empelah meri jaku lalau ga bala kitai tang bisi mega jaku lalau ari cherita jenaka kitai tu mega. Iya nya anang ngambi utai orang enggau nadai pemendar. Enda milih nama utai nya. Ti kitai ka ngena ka makai nanya agi iya. Pia iya laban manah agi kitai minta pemendar ari orang ke empu utai nya da. Enti sema utai nya jai nya udah kitai enda minta jai ke utai nya bekeni ko kitai. Tang enti sema jaku bayak agi mah pia ku jaku minta kitai menjau utai nya tang utai nya jai nemu ga orang ke empu tadi ne. Au enda ngawa meh nya unggal enda ngawa meh nya wai. Leba utai amat lama meh nya. Sigi nemu jai pia ku jaku iya tadi. Au, enggai ke nyau ngerugi kitai empu, udah ga kitai tadi ngerugi orang ke empu utai nya ke bendar iya. Ke nya iya. Ngajar aku empu, ngajar kita mega. Minta ampun bala wai nyadi enti sema jalai cherita tu tadi puh limpang kini. Au. Arap ke kitai tadi panjai begulai sama bela ulih beperindang ninga ke cherita jenaka Iban enggau bengo kitai kelimpah ari kitai ke ninga ke cherita jenaka Iban kitai siti da agi da sida apai wat sida indai wat sida apai dum aaa nya cherita siti nya sebengkah. Lalu ngena peluang tu ku deka madah nengah cherita jenaka ke bansa tu aku ulih Sama bekunsi ke jaku lalau ngagai bala kitai semua. Baka nya iya ukai semina cherita jenaka kena kitai rising-rising aja kena kitai betundi. Tang jaku lalau tu ke beguna enda pia. Aaa badas amat pengawa kitai enda pia. Haa nya aja bala wai nyadi tau share mega link video cherita jenaka kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke sama bala ampi ninga sereta ulih ngambi jaku lalau ke bisi dikenang ba cherita jenaka tu. Nyadi ke tenggau pengidup kitai besehari-sehari. Nya aja. Terima kasih.